Hallo. Hallo. Moien alleguer. Moien alleguer. Moien alleguer. Gudde Moien. Gudde Moien. Gudde Moien. Laang net gesinn. Laang net gesinn. Laang net gesinn. Ech si frou dech kennenzeléieren. Ech si frou dech kennenzeléieren. Ech si frou dech kennenzeléieren. Bis herno. Bis herno. Bis herno. Bis geschwënn. Bis geschwënn. Bis geschwënn. Äddi. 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 Bis muer. Bis muer. Bis muer. Merci. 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 Ech hunn dech gär. Ech hunn dech gär. Ech hunn dech gär. Du bass ze witzeg. Du bass ze witzeg. Du bass ze witzeg. Du bass phantastesch. Du bass phantastesch. Du bass phantastesch. Du bass ganz schéin. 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 Hues du mech gär? Hues du mech gär? Hues du mech gär? Ech hunn dech ganz gär. Ech hunn dech ganz gär. Ech hunn dech ganz gär. Ech hunn dech net gär. Ech hunn dech net gär. Ech hunn dech net gär. Ech vermëssen dech vill. Ech vermëssen dech vill. Ech vermëssen dech vill. Looss mech dech ëmaarmen. Looss mech dech ëmaarmen. Looss mech dech ëmaarmen. Wéi ass däin Numm? Wéi ass däin Numm? Wéi ass däin Numm? Mäin Numm ass. Mäin Numm ass. Mäin Numm ass. Ween bass du? Ween bass du? Ween bass du? Ech sinn e Student. Ech sinn e Student. Ech sinn e Student. Ech schaffen an engem Spidol. Ech schaffen an engem Spidol. Ech schaffen an engem Spidol. Aus wéi engem Land sidd Dir? Aus wéi engem Land sidd Dir? Aus wéi engem Land sidd Dir? Ech sinn Däitsch. Ech sinn Däitsch. Ech sinn Däitsch. Ech si Spuenesch. Ech si Spuenesch. Ech si Spuenesch. Ech si Mexikanesch. Ech si Mexikanesch. Ech si Mexikanesch. Ech si Franséisch. Ech si Franséisch. Ech si Franséisch. Wéi al bass du? Wéi al bass du? Wéi al bass du? Ech si 25 Joer al. Ech si 25 Joer al. Ech si 25 Joer al. Wéi vill Auer ass et? Wéi vill Auer ass et? Wéi vill Auer ass et? Et ass 4 Auer am Nomëtteg. Et ass 4 Auer am Nomëtteg. Et ass 4 Auer am Nomëtteg. Haut hunn ech keng Zäit fir. Haut hunn ech keng Zäit fir. Haut hunn ech keng Zäit fir. Muer ass mäi Gebuertsdag. Muer ass mäi Gebuertsdag. Muer ass mäi Gebuertsdag. Dëst Joer wëll ech kee Gebuertsdag feieren. Dëst Joer wëll ech kee Gebuertsdag feieren. Dëst Joer wëll ech kee Gebuertsdag feieren. Alles Guddes fir de Gebuertsdag! Alles Guddes fir de Gebuertsdag! Alles Guddes fir de Gebuertsdag! Schéine Weekend! Schéine Weekend! Schéine Weekend! Eng schéi Rees! Eng schéi Rees! Eng schéi Rees! Haut ass den néngte September. Haut ass den néngte September. Haut ass den néngte September. Wéi een Dag ass et haut? Wéi een Dag ass et haut? Wéi een Dag ass et haut? Haut ass Dënschdeg. Haut ass Dënschdeg. Haut ass Dënschdeg. Haut sinn ech extrem beschäftegt. Haut sinn ech extrem beschäftegt. Haut sinn ech extrem beschäftegt. Wat hues du haut gemaach? Wat hues du haut gemaach? Wat hues du haut gemaach? Muer ass Mëttwoch. Muer ass Mëttwoch. Muer ass Mëttwoch. Wat wäerts du muer maachen? Wat wäerts du muer maachen? Wat wäerts du muer maachen? Wat wëlls du muer maachen? Wat wëlls du muer maachen? Wat wëlls du muer maachen? Muer wëll ech mäi Papp treffen. Muer wëll ech mäi Papp treffen. Muer wëll ech mäi Papp treffen. Wat hues du gëschter gemaach? Wat hues du gëschter gemaach? Wat hues du gëschter gemaach? Kanns du wannechgelift méi lues schwätzen? Kanns du wannechgelift méi lues schwätzen? Kanns du wannechgelift méi lues schwätzen? Kanns du de Saz wannechgelift widderhuelen? Kanns du de Saz wannechgelift widderhuelen? Kanns du de Saz wannechgelift widderhuelen? Kanns du et nach eng Kéier soen? Kanns du et nach eng Kéier soen? Kanns du et nach eng Kéier soen? Kanns du et wannechgelift schreiwen? Kanns du et wannechgelift schreiwen? Kanns du et wannechgelift schreiwen? Kanns du et wannechgelift buschtawéieren? Kanns du et wannechgelift buschtawéieren? Kanns du et wannechgelift buschtawéieren? Kanns du erklären, wat dëst Wuert bedeit? Kanns du erklären, wat dëst Wuert bedeit? Kanns du erklären, wat dëst Wuert bedeit? Ech hunn et net héieren. Ech hunn et net héieren. Ech hunn et net héieren. Wat ass de Sënn vun. Wat ass de Sënn vun. Wat ass de Sënn vun. Ech verstinn et net. Ech verstinn et net. Ech verstinn et net. Ech verstinn dësen Ausdrock net. Ech verstinn dësen Ausdrock net. Ech verstinn dësen Ausdrock net. Wéi geet et dir? Wéi geet et dir? Wéi geet et dir? Et geet mir gutt. Et geet mir gutt. Et geet mir gutt. Ech si ganz frou. Ech si ganz frou. Ech si ganz frou. Ech si wierklech midd. Ech si wierklech midd. Ech si wierklech midd. Ech si ganz traureg. Ech si ganz traureg. Ech si ganz traureg. Ech si ganz besuergt. Ech si ganz besuergt. Ech si ganz besuergt. Ech hu mir eng Erkältung agefaang. Ech hu mir eng Erkältung agefaang. Ech hu mir eng Erkältung agefaang. Ech fille mech net gutt. Ech fille mech net gutt. Ech fille mech net gutt. Ech hu vill Suergen. Ech hu vill Suergen. Ech hu vill Suergen. Maach dir keng Suergen. Maach dir keng Suergen. Maach dir keng Suergen. Ech sinn duuschtereg. Ech sinn duuschtereg. Ech sinn duuschtereg. Wat géifs du gär drénken? Wat géifs du gär drénken? Wat géifs du gär drénken? Ech géif gär Waasser drénken. Ech géif gär Waasser drénken. Ech géif gär Waasser drénken. Drénks du gär Wäin? Drénks du gär Wäin? Drénks du gär Wäin? Ee Kaffi wann ech gelift. Ee Kaffi wann ech gelift. Ee Kaffi wann ech gelift. Ech wéilt eng Taass Kaffi drénken. Ech wéilt eng Taass Kaffi drénken. Ech wéilt eng Taass Kaffi drénken. Géifs du gär Téi drénken? Géifs du gär Téi drénken? Géifs du gär Téi drénken? Géifs du gär Téi oder Waasser drénken? Géifs du gär Téi oder Waasser drénken? Géifs du gär Téi oder Waasser drénken? Ech sinn net duuschtereg. Ech sinn net duuschtereg. Ech sinn net duuschtereg. Wat wëlls du den Owend iessen? Wat wëlls du den Owend iessen? Wat wëlls du den Owend iessen? Hues du genuch giess? Hues du genuch giess? Hues du genuch giess? Ech si voll, an du? Ech si voll, an du? Ech si voll, an du? Ech sinn hongereg. Ech sinn hongereg. Ech sinn hongereg. Ech wëll iessen. Ech wëll iessen. Ech wëll iessen. Wat wëlls du iessen? Wat wëlls du iessen? Wat wëlls du iessen? Ech géif gären eng Zalot iessen. Ech géif gären eng Zalot iessen. Ech géif gären eng Zalot iessen. Ech hu scho giess. Ech hu scho giess. Ech hu scho giess. Ech géif gär Nuddelen iessen. Ech géif gär Nuddelen iessen. Ech géif gär Nuddelen iessen. Ech géif gär Zopp iessen. Ech géif gär Zopp iessen. Ech géif gär Zopp iessen. Ech sinn net hongereg. Ech sinn net hongereg. Ech sinn net hongereg. Hutt Dir e Menü? Hutt Dir e Menü? Hutt Dir e Menü? Garçon, bréngt mir de Menü wann ech gelift. Garçon, bréngt mir de Menü wann ech gelift. Garçon, bréngt mir de Menü wann ech gelift. Garçon, d'Rechnung wann ech gelift. Garçon, d'Rechnung wann ech gelift. Garçon, d'Rechnung wann ech gelift. Wat recommandéiert Dir? Wat recommandéiert Dir? Wat recommandéiert Dir?